3 upaya percobaan pasukan Ukraina memasuki wilayah Rusia gagal total. Militer Rusia 17 Maret merilis cuplikan penghancuran prajurit Zelensky yang mencoba menerobos wilayah Rusia di 3 titik. Namun semuanya kandas. Serangan berhasil dihalau dan upaya kelompok sabotase dan pengintaian Ukraina untuk menyusup ke wilayah Federasi Rusia digagalkan di sisi Popovka, wilayah Sumy, dan ke arah Spodoryushino dan Kozinka, wilayah Belgorod. Akibat serangan penerbangan dan artileri, kerugian AEFU mencapai 30 tentara Ukraina, 3 tank, 2 kendaraan tempur lapis baja, 1 Vampire MLRS buatan Ceko, dan 1 Grad MLRS, demikian pernyataan resmi militer Rusia dikutip Tribun Timur. Angkatan bersenjata Ukraina 17 Maret, mencatat 58 kontak senjata terjadi dalam 24 jam terakhir. Rusia meluncurkan 6 rudal dan 62 serangan udara, 125 serangan dari sistem salvo roket. Rusia menyerang Ukraina menggunakan 16 kendaraan udara tak berawak tipe Shahed. 14 dari drone penyerang ini dihancurkan sarana pertahanan udara Ukraina. Angkatan Udara Ukraina menyerang 4 daerah terkonsentrasinya personel, senjata, dan perlengkapan militer Rusia. Unit pasukan misil menimbulkan kerusakan pada titik kendali, 2 area konsentrasi personel, dan 1 alat pertahanan udara musuh. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 17 Maret, melansir Rusia kehilangan total 430.740 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.160 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, Rusia juga kehilangan 6.790 tank, 12.997 kendaraan tempur lapis baja, 14.073 kendaraan dan tangki bahan bakar, 10.634 sistem artileri, 1.017 sistem peluncuran roket ganda, 720 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 8.272 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Konflik Rusia-Ukraina memasuki tahun ketiga belum ada tanda-tanda perdamaian. Pesawat pembom Rusia menghancurkan markas sementara prajurit Ukraina di arah Artyomovskoye Bakhmut, Rozhdolovka. Pasukan dirgantara Rusia dengan bom FAB-500 melikuidasi gudang senjata dan markas temporer musuh, tidak ada tersisa, demikian keterangan videonya. Sementara itu di arah Donetsk Selatan, kelompok pasukan Vostok Rusia menetralkan Brigade Pertama Garda Nasional Ukraina, Brigade Pertahanan Darat ke-127 di wilayah pemukiman Urozhainoye dan Rovnopol di Republik Rakyat Donetsk. Serangan formasi Brigade Mekanik ke-72 Angkatan Bersenjata Ukraina dihalau di daerah Desa Vladimirovka, Republik Rakyat Donetsk. Musuh kehilangan hingga 130 personel militer, 4 kendaraan, sebuah howitzer D-20, dan stasiun peperangan elektronik Bukovel-8, demikian pernyataan resmi Kementerian Pertahanan Rusia 17 Maret. На южнодонецком направлении активными действиями подразделений группировки войск «Восток» улучшено положение по переднему краю, нанесено поражение живой силе и технике 1-й бригады оперативного назначения, 127-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Урожайного и Равнополя,
отражена атака формирований 72-й механизированной бригады в районе Владимировки. Противник потерял до 130 военнослужащих, 4 автомобиля, гаубицу Д-20, станцию радиоэлектронной борьбы «Буковель». Drone pengintai Rusia memergoki sekelompok prajurit Ukraina berusaha menyeberangi Krinky lewat sungai. Krinky adalah sebuah desa di perkotaan Oleski, Kherson Rayon, Oblast Kherson. Wilayah ini terletak di tepi timur sungai Dnieper. Kali ini tidak ada yang lolos, usaha musuh sia-sia, demikian keterangan video akun Voenacher 17 Maret. Dalam rekaman, prajurit Ukraina berusaha meninggalkan perahu saat mengetahui drone pengintai dan drone penyerang Rusia datang di arah Kherson, sebagai hasil dari tindakan terkoordinasi dari unit-unit kelompok pasukan Dnepr Rusia, formasi Brigade Teroborone ke-121, Brigade Garda Nasional Ukraina kedua, ke-15 dan ke-23 dikalahkan di daerah pemukiman Novopokrovka di wilayah Zaporozhye, Nikopol di wilayah Dnepropetrovsk dan wilayah Zolotaya Balka Kherson. Kerugian musuh berjumlah lebih dari 40 personel militer dan 2 kendaraan. Militer Rusia merilis rekaman penghancuran benteng terkuat Ukraina di arah Donetsk. Russian Army 17 Maret merilis rekaman menyerang benteng musuh dengan dukungan kelompok lapis baja. Musuh berusaha melawan menggunakan lapis baja bautan Amerika Serikat, namun kami membakarnya dalam pertempuran ini, demikian keterangan videonya. Militer Rusia dalam pernyataan resmi melansir di arah Donetsk, unit-unit kelompok pasukan Yuk menggempur pertahanan formasi Brigade Mekanik ke-93 Angkatan Bersenjata Ukraina, Brigade Mobil Udara ke-46, ke-81, Brigade Serangan Udara ke-79 dekat Belogorovka, Republik Rakyat Lugansk, Novomihailovka, Georgievka, dan Konstantinovka, Republik Rakyat Donetsk. Satu serangan detasemen penyerangan Brigade Mobil Udara ke-81 Angkatan Bersenjata Ukraina berhasil dipukul mundur di dekat Belogorovka, Republik Rakyat Lugansk. Kerugian Ukraina mencapai 260 tentara Ukraina, 11 kendaraan bermotor, 1 howitzer FH-70 buatan Inggris, 1 howitzer D-20, dan 1 howitzer M119 buatan AS. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией поражены. Цех сборки беспилотных летательных аппаратов в районе Конотопа, Сумской области. Пункты временной дислокации националистических формирований «Людь» и «Цунами» в районе Одессы. 4 пункта управления беспилотными летательными аппаратами, а также живая сила и военная техника ВСУ. Средствами противовоздушной обороны сбиты 108 украинских беспилотных летательных аппаратов, 17 реактивных снарядов РСЗО,
из них «Вампир-15», «Химарс-1», «Град-1». Дорогі українці, українки, сьогодні, на жаль, збільшилась кількість загиблих після удару по Одесі. 21 життя забране. Мої співчуття рідним, близьким. Усім пораненим надається необхідна допомога. Місцева влада, МВС, всі підтримують, обов'язково будуть Росії відповіді суто в військовому плані. Цими тижнями багато хто вже побачив, що російська система війни має вразливості і що ми можемо досягти цих її вразливостей своєю зброєю. Я дякую Збройним силам України, СБУ, Головному управлінню розвідки за нову українську далекобійність. Звичайно, дякую нашому оборонно-промисловому комплексу, всім, хто працює заради української сили, бо це дійсно українська далекобійність. Те, що можуть наші власні дрони. Україна тепер завжди матиме свою власну ударну силу в небі. Окремо я хочу відзначити за цей тиждень наших воїнів, які б'ються на передовій, на землі. Кожен солдат, кожен командир, особливо на тих напрямках, де найбільш інтенсивні бої. Покровський, Курахівський, Донецька область, Куп'янський напрямок, Південь. Дякую всім нашим бригадам, усім бойовим підрозділам, які знищують окупанта, забезпечують для нас більшу стабільність на фронті. Сьогодні поговорили із головкомом Сирським, оперативну ситуацію проговорили детально, наявні наші можливості, наявні загрози. Відчувається, що Збройні сили України стають міцніше. Ще одне, ми завжди маємо відзначати кожен український успіх усіх наших людей, які додають гордості за Україну, українців. Цього тижня з Туреччини повернулася наша збірна з Дефлімпійських ігор. Вперше за час незалежності наша національна дефлімпійська команда здобула найбільше золотих медалей у командному заліку. Я мав нагоду подякувати нашим спортсменам, тренерам, усім, хто допомагав команді, вручив державні нагороди. Пишаюся тим, що наші люди здатні долати всі труднощі і, попри все, здатні приносити Україні результат. Дякую всім, хто б'ється заради України, працює, присвячує своє життя тому, щоб Україна перемагала. Вона переможе, я впевнений. Слава Україні! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.